Uzoyithola kanjani uhlele ekoneni? Yatsho ke imvume edumileke lapha eSoweto enguMandoza apho wayekhuthaza ulutsha into bana luyeke ukusonga izandla kodwa ibe ngabo abakhokhela impilo zabo. Uzawufuneka ke sizikhumbule ke ezi lyrics ngoba ingxaki esijongene nazo silulutsha lwanamhlanje azifani nezika 1976. Njengoba sibhiyozela iminyaka engama-30 edemocracy, sesinazo nendawo ezifana neSoweto Theatre. Indawo ezinje ke zibalulekile ekuthatheni ulutsha esitratweni nakwindawo zokusela. Molweni kuni nonke, siyanamkela apho ukukhumbula ekhaya. Mna ke ndinguSamora wakwamangesi, uMiya uGcwaneni uSibewu. Masike sicheke into yobana simphathele ntoni nayo enkqubeni yethu yanamhlanje. Ulusisi malong arabage. Mna ke nna Chimengi. Chimengi Sara. Khala sihanga we. Untate bagali bomme. We bathu we. Lothe ngifile ubani. Ngendlela ubengifisela ukufa. Ngingakafi. Angihlupheka kanje baba kanti ukhona. Bengingakasho ukuthi so angisayingeni indaba yenu. Odade uThabang noNthabiseng baseSprings bakhule ngaphandle kotata wabo waseBergville abamgqibela besebancinci kakhulu. Masidibane nabo ke sizofumanisa lubanzi ngobomi babo. Igama lami nguNthabiseng Sibongo kaMsuma, ngihamba nobhuti wami. Igama labhuti wami uThabang Msuma. Sibalele ukuthi ukhumbule ekhaya isisiza ngokuthi sifiniseke kubo baba. Kubo baba kuseBergville emaswazini. Igama likababa uJoseph Sibongo wakamlangeni. Umama ongizalayo uRifilo wakaMsuma. Bahlangana eSelcourt. La emafemini eSelcourt ubaba bekumuntu umsebenzi wakhe bekadeliver izinto asebenza eBluribon. Bahlangana la umama bekasebenza khona bekasebenza efish and chips la eSelcourt. Shuthi bahlangana kanjalo umama nobaba. Ngoba besiloko sifile nobaba kwenzeka ukuthi ubaba agule. Wahamba waye emakhaya sitshela ukuthi uzobuya. Kanti hayi umama wezwa ngefone call makasho ukuthi hayi baba wathiwa sekashonile mara naye uzwe ngathi isikhathi sesihambile ngoba uhamba kwakhe uba vele bengisesemncane kakhulu nami sesenjini mhlawumbe bengila kuba 6 years ngiyacabanga kwaba ukuhamba kwakhe wayekhaya ahlala leyo minyakanyana sengilamba uma primary so umama wangibiza wangitshela ukuthi hayi ubaba kuthiwa akasekho emhlabeni angimbuza ukuthi utshelwa umunye ubhuti umaziyo ngathi basuka bonke emakhaya le Bergville wathi utshelwe huye ukuthi hayi ubaba akasekho emhlabeni futhi ngathi sekunesikhathi sekashonile. Ukuzama kona yes ke sazama ngoba khona omunye ubaba nje naye uyahlala ngapostela yena bekasho ukuthi uyakwazi ukuthi uhlala manje inkinga yaba yi1 usuke wachifta naye la eThema chiefta azange sazi ukuthi uhlala ngoba vele besesiplanile ukuthi hayi sizozama ukubamba yena asithatha ayosikhombisa ukuthi ubaba usukaphi ngoba futhi yena bekasazi vele naye lo baba kumngani kababa. Ukuthola umndeni kababa wami kungasiza kakhulu ukuthi sithole imisebenzi nathi sikhona ukuncedisa umama because umama uye wanosebenzayo la endlini yabo. So ukuthola kibo baba vele mabangasizenza into esiyidingayo kakhulu bangasiza kakhulu ukuthi ngisize la ekhaya. Ngoba noma sithi sihamba abantu lana siyaconsulta amasonto nezangoma vele bayasho ukuthi hayi kusayidini lakababa bayasidinga kuye nje ubaba usidingayo kakhulu manje le nto ingiphatha kabi ngoba bayasho ukuthi vele ngakafiki le kibo baba izinto zami ngeke zilunge. Manje yiyo bengicela ukukhumbula ekhaya ukuthi ingisize ngifike ekhabo baba ngiboneke le family umndeni enginawo selo khona mhlawumbe izinto zingashintsha kube ngcono. Siphinde futhi sibone nethuna likababa if nawo bayasamukela singeza futhi sobavakashela siphile vele njengomndeni ngoba vele igazi lethu angeke sibalahle vele nje iyo nje into mina ekade ngifisa kakhulu ukuthi ngayibona iyenzeka.
Umama indaba yokuthi sifunane nakibo baba imphatha kahle kakhulu. Ngoba vele uye umuntu osigcugcuzelayo ukuthi sifune kibo baba. uThabang nodade wakhe uNthabiseng banethemba lokufumana ingcaciso yokugqibela malunga nosapho likatata wabo koluhambo lusuka eSprings eGauteng ukuya eBergville eKwaZulu-Natal oluhambo lweyure ezine. Bona vele ngiyabadinga ngizizwa ngijabulile futhi makungenzeka nje ngibathole inhliziyo yami ngakhululeka ngoba vele kade ngibafuna bona kudala vele senginesikhathi ngibafuna kona ngijabulile noma ngazi ukuthi mhlambe bazongamukela or angeke bangamukela kodwa mina ngijabula nje ukunyathela nje emagcekeni wasekhaya ngibone nabo sisi nabo bhuti labo khona nabo auntie futhi basesekhona lapho ngangijabula kakhulu mangabona mangabathola labo bantu labo noma ifubaba yena ngasamtholanga kodwa at least masengibabonile bona nabashana ngizokwazi mhlambe nami ngelinye ilanga ngibuye ngizobavakashela nabo basivakashela if bayakhona njengomndeni wethu ngoba vela ngesibalahle kazi la kababa ngiyacabanga ukuthi nabo nje bayajabula bazojabula if bazosithola bazosibona nabo nebengajabula nokuthi ngilahle nelitshe lapha emncwabeni kababa ngoba besingekho mabamncwabo baba nje ngikline mhlambe nethuna nje lakhe libe lihle. Angimele lapho songena soyi-2 sambe benza into yabo siyakurondo hori siyendlini enkulu. Sanibona. Ewe sanibona. Yeah. Njani? Njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Igama nguNthabiseng. Sibonga kaMsuma, ngihamba nobhuti wami uThabang Msuma. Sihamba sifuna kibo baba uJoseph Ndozolo Mlangeni. Angazi noma kula. Sifike endaweni right now. Uthe isibongo ubani? Umsuma. Msuma. Yeah, Mthabiseng. Ngazi noma sifike endaweni right now. Hayi, nifike endaweni right. Hayi kona yabona. Khona lesithombe sasikhona eJardini. Becishe sifane nawe. Oh. Ingabe nobaba usesekhona uJoseph Mlangeni. Uye lokhuluma naye. Uye lokhuluma ngiyasho ukuthi ngiyamazi man. Ngiyasho ukuthi ngiyamazi. Bephileka. Ndoda madoda. So. Yeah, mntwana. Baba besamba sifunana nawe baba. Yeah. Besamba sifunana nawe wish. Ngoba nakho sihamba nje. Kahle nje umpilo nje. Hambi yalena le baba. Hambi yalena le baba. Sina basitshela ukuthi sowashona. Hayi kanti usekho. Abantu abami siyabona ukuthi sinibona. Hayi ngoba asimena cha hayi. Angazi nje lutho kahle hle. Kodwa wako washo ukuthi khona intombazane, khona umfana. Yabo kokuhlala. Manje baba sifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni kanti usizoshiya. Ayiwasho kahle. Njengoba nje ke kuze nginishiye ngoba yiko kuphela komsebenzi. Vele bongasasikhumbuli nanokuthi uzosibona ke njengengane zakho mhlambe lelo langa eli1. Njengoba nje sengichazile ngithi i-steering imali. Ngoba phela angizuhamba nje emoyeni. Mina nakho ngizamile ukufuna ngalanda abantu ukuthi bangibhekise wena la ukhona nami imali benganayo. Or ukhona enye indlela oke wazama ngayo ukuthi usifune ngayo angazi. Angizange ke kube nayo ngenye indlela yokuzama ukunifuna.
since nje washiya nje wavela wadayi sozibona usayingena indaba yethu. Bengingakasho mina ukuthi so angisayingena indaba yenu. La ngithe imali into engeyokuqala. Ngithe imali into engeyokuqala. Bese ngibuya ke ngizala lothe ngifile ubani. Phela mina ngezwe ngoma angitshela ukuthi wena washona. Ngiseselapha esikolweni eprimary. Angitshela ukuthi wena usekho emhlabeni. Angazi ngeke ngisho ukuthi ubani. Hey, azibaba ngiphatha kabi lento le. Angibona usaphile yonke leminyaka mina ngitshela ukuthi awusekho. Umama wakho lona uthi yena wakuzwa ngobani ukuthi sengafa. Uthi wezwa ngomunye umfowabo nanihlala naye ehostel. Loyo muntu wayekade ekhuluma iphutha kumama wakho noma okanye kusho ukuthi ngenye indlela ubengifisela ukufa ngingakafi. Shuthi njalo baba kodwa elento ayisiphathile kahle baba. Azi usihlupheka kanje baba kanti ukhona. Asho. Ya ke ngibuye futhi ngize la. Yena umama wakho uphi? Ukhona. Simshilo walila ukuza ngapha. Bese futhi ngibuya ngiza la ekutheni. Lapha eNafield la esebenza khona. Usasebenza yini khona? So waphela umsebenzi la esebenza khona kodwa uvuse kwenye indawo. Uvuse kwenye indawo. Njoba ungizwa ke nje ngisho kanje ngoba ngangikade nginamafoni number alapha na emsebenzini. Nanjoba sengila ekhaya benginako ukuthi ke ngimfonele. Okwesibili nanga umama omkhulu wenu naye ngimnikeze la amafoni number ukuthi hayi njoba uzoya edrobheni uboke umfonele nebala ke abuye kangitshela ukuthi hayi uye wamthola cha hayi uthi basaphila. Ngithe ngigcina agcina manje ifoni ingasangeni. Angabe ngisazi ukuthi sokwenzakaleni ngoba la abekade esebenza khona. Yini lenza ukuthi nize nithola ubaba wenu ngale ndlela? Yini la inqaki? Ake ngikhulumele mina esayidini lami. Hey, ziningi izinto engidibana nazo. Ngokuqala ashaya umphakathi ngenzanga lutho. Nenini ngizihlalela lapha endlini nayo usisi. Ufika abanye abafana bathi mina ngolesithathu ngifikile lapha ngihamba nomngane wami siphethe ibhamu. Ngafuna ukudlwengula intombi yalomjida lona, lomjida naye akhona. Bafika bazosilanda ejardini. Ngatshela usisi ukuthi angikhaphe siyekhona lapho ngiyobona loyo muntu lothi mina ngifikile ngangena lapha. Hayi masifika lapha kwathiwa hayi lo sisi lo wathi akusiyimi. Wathi makajobela endlini waphinda wavuma wathi yimi. Bathi bafuna le TV nakhona futhi bangibulala ngenduku. Nanini nje manje ngeJune 16 kwasho umkhukhu wonke waphela. Masithi siyahamba la sihamba abantu bathi hayi sifuneka ngapha khabo baba ngapha imisebenzi. Next yalla and at least ngabe ukhona bengizokwazi ukubuza ukuthi manje ngayenza njani baba makwenzeka kanje awukho ngaleso sikhathi. Sengisizwa nje uye lesiso lesalukazi noma nje singazi ukuthi soyenza njani. So lento eningi ngizihlobo. Kodwa kangithi la ethubeni lomsebenzi njengoba nje singabantu sazi kahle ukuthi umsebenzi akusilula ukuthi umuntu awuthole. Umsebenzi uscarce. Manje baba ekukhuleni kwethu ikhona mhlambe intonyana nje uyenzile since vele nje. Cha hayi akukho engake ngakwenza. Kahle nami ezingezinye izinto lezi ezingamasiko esintu angizazi kahle. Nalaba la ekhaya nje ayaweka ngamanye amasiko abakhandela wona ngaphandle kokuba
baphanyekwe ke ikhumba zembuzi. Ngokwethu balempepha kula sizodlula khona ukuthi ke nginibikeke ngempepha. Njoba sengize nafika phakathi kwaleli ikhaya. Lokho ngokunye ke sikhulumela kuko. Ukusezothatha isikhathi ke lokho ngoba ukufuneka kube khona imbuzi. Hayi futhi eyodwa phela ngoba njoba nibabili nje. Ufuna kube nembuzi ezimbili. Hayi mina ngijabule nje baba ngoba ngitholile usaphila futhi. Jabule kakhulu. Manje baba nami mfana wami ngiyajabula impela njengoba nginibona noma ke kona phela njengoba nginibona ngingazange ngize ukuthi ke ngizonibona. Ukunibona njengoba ukutholakala ukuthi hayi nisaphila nani. Nami ngiyakujabulela lokho. Cha hayi ngingathi hayi ngiyabonga. Akubonga thina baba. Nawe masiyabonga. Kakhulu bantaba. Ngiyanithanda bantaba. Ngithanda bantaba. Ngithanda njengoba nani nithanda. Thandwa yini mama? Ngiyabonga. Thandwa yini? Sibuye ngizosihlale phansi. Siyabuya ma. Siyabuya nje nethi sohlela ka ngisho ukuthi ngaba into yanini nathi sihlanganise ngale amasenti sokwazi ukubuya. Sibuye sizikhaya. Ngiyabonga. Thelma. Sangajoyela isikole. Awuthi baba utime. Hayi mina ke ngibuza ubona mntaka baba uyabonela. Hayi ngithokoze kakhulu. Ngiyabonga. Futhi ngibonga nokuthi nje impela ngibabona abantu abami ngiyabakhonzisa nakuma-wabo. Ngiyabathanda bonke. Isifiso sokuthi baqhubekele phambili abantu abami basivuse kanye nabo ikhaya ukutholakala ngokwekhaya ukuze lime ikhaya. Biloko ngikufisayo. Siphelele sisonke ekhaya. Makhosi akukho okube ngibikayo phakathi komuzi wenu. Lapha ke makhosi amakhulu nina bakwaGasela. Nginazisa ukuthi naba abantwana engabathola ngesikhathi ngisasebenza. Anginawo namamade. Yiko nje ukuthi uNkulunkulu mangabe lokho esasibekile engathi singaqhubeka nempilo. Ngizizwa ngijabulile nomoya wami ukhululekile utholile umndeni wasekhaya. Mfisela nje konke okuhle nje ukuthi kwenzeke nje njengomndeni wami ngoba ngutholile. Njengoba uma bekasho ukuthi sihlangane sikhuliseni ikhaya njengomndeni sibe right nje sonke. Hayi impilo seyizoshintsha vele nje kakhulu. Hayi seyizoshintsha nje. Ngingathanda ukisho ukuthi hayi mina nje ngiyabonga kubaba ngoba ngimthole asaphila. Ngathi nomama nabo sisa abanye nje nomndeni ngibonga nje ukuthi ngibathole nje basaphila. Noma nje ubaba angazange ayenze plan ukuthi azame ukungifuna kodwa hayi ngibonga ukuthi nje ngimthola asaphila nomndeni wakhe bonke nje basaphelele. Kuba kuhle ukubona nangona abantwana bengazange bakhule notata wabo zange abafihle kunkosikazi wakhe omtsha. Lonto iye yenza into bana uThabang noThabiseng bamkeleke kusapho lwabo olutsha. Kuba nawe onqwenela ukwaziswa ke kusapho lwakho sithumelele iWhatsApp ku-087 062 5738 okanye usithumelele i-email kukhumbulekaya@sabc.co.za. Siyafumaneka nakumakhasi ethu onxibelelwano phayana kuFacebook naku-Instagram khumbulekaya@sabc1. Masifana na www.khumbulekaya.net.za. Kwibali lethu elifutshane labantu abalahlekileyo kulena iveki sisondela kwizitrato zaseMelbourne eJohannesburg apho sidibana noMaria Romano ofuna utata wakhe uSelokola wayevela eMokopane eLimpopo. Masidibane naye. Lebitso ka ke nna Maria Romano ke ngwaletse Khumbulekaya ka lebaka la go ke batla papa ka Selokola.
ba re na dula ko Thembisa ko Lekaneng nana le motse so motse wa hae a o rekisa a tsamaya information ya papa ka hore o ko kae o etsang so ke thotse ko mamncane wa ka Mantwa Masweu o mpoditse hore papa ka ke Selokola a mpotse hore o tswa Phiphiras Limpopo. That's why ke mnyaka because mama ka o hlokofetse ke sa le mnyane ke na le 6 years hlokofetse ka 2003. Mama ka ke bosisiwe Maboyane Ramano ke goditse ke mamncane wa ka Mantwa Masweu ko 56 Lekaneng ke tsa ke fetsa matric ka tsamaya. Nyaka papa ka bani ke nyaka go tsebo ga ke phahla hantle ke a ba tseba ka bana ke phahla so ke a phahla mara site engwe a ke ba tsebe so ke need go ba tseba yo ai ke am need a holo a ke na hano re maybe ka nka mthola ke tlo kwata go rang godisa ke tlo thaba ka bana ke mthotsi ke am need a holo ngwana ka no tsatsi ke mmitse sello ka lebaka la re ke go ba mpontse ko ditorong ene nka se go mmitsa ka sello ka lebaka la a ke ba tsebe gore o ko kae a ke motsebe le family a ke tsebe but bona ba tlile ko torong tsa ka ba mpotse go ngwana tshwatse ke mitse sello mara ka gona ka bana ke ba tsebe ke go ba ke batla papa ka so ke motho wa bafatshe ke am need hore nka be ke nyetse ka nako so if not thing mara ka gona o nyala ka lebaka la hore ke am need tsantsa mphahlele tsantsa ke tse ena ke ya go batho ba mpotsa ka yena fela ba mpotse ka ntho tse dingata so that's why ke mo need Thank you so no kore ha ka mthola ke tlo ba right ka re bana ba bang ka montle ka mo ba right ka bo papa bona ka batswadi ba bona ba dula hantle ba phela monate that's why ke mo need papa ka re mama ka o shile ke sa le mnyane tse tsang ka thola family ntho tsa ka da ba right ka gona nyala nna ka gona le ba le motswa ka le nna ke be right that's why ke utlwa bohloko ka re ke am need ai hanyana ho ka mthola itse le nna ke ba right Selokola ke a o nida mo leng go batla haholo go bophelong baka go pela le family ya hae in thuso re in phone le mpatle le nna ka ba nna ke a ba nida noma asiyo mara family ya at least I can thusa le batho ba ba tseba ba mtsebang go pala le contact ngikhumbule ekhaya ka ba ke am nida haholo go pela le motho le ba South Africa ka ofela go pala nthuse go pa thuso ya lona ke tshwele papaka le fole le khumbule ekhaya ka bani ke na le batho motho ba badimo ke am nida haholo ke tlo gona le nna gore ba batho ba go ba fokofatse ba go Yesu ba gone o tlhakana be ntho i1 ke tshwele papaka a mphasetse ke be right mo bophilong uba unalo lwazi malunga nento yenzeka kutata ka Maria Ramano uSelokola ndicela usithumelele iWhatsApp ku 087 062 5738 siyafumaneka naphayana kuwebsite yethu www.khumbulekhaya.net.za sikwafumaneka naphayana kumakhasi onxibelelwano kuFacebook nakuInstagram @khumbulekhaya on SABC1 noba sekuthiwa yena maviri thina soqhubekeka sisiphusha esikorokoro kolo hambo lwethu ke simaske sithathe ikhefu sike sifunde ileta esuka kumbukeli ofuna ukudityaniswa nosapho lwakhe ubhale wathi Dear Sir or Madam My name is Londeka Ndao from Grasmere, Machazana. I'm asking for your assistance regarding my biological father. I only know what my mother told me. She said my father's name is Begokwakhe Mthembu from Sweetwaters in Pietermaritzburg, where they live next to Meyiwa store. My grandmother's name is Mangubo. My father's sister is Ngenzeni, and his brother is Temba. Please help me find my family, even if he's no longer alive. I would like to find my family because my life is standing still because of him. Yours sincerely, Londeka Ndao. Mhlawumbe nganalo kolwazi kuba kwenzeka ntoni na kutata kaLondeka Ndao uBhekokwakhe Mthembu wase Sweetwaters. Kuba kunjalo sithumelele ifax ko-08651174440 ungasithumelela ne-email ku-khumbulekhaya@sabc.co.za uphinde usithumelele ne-WhatsApp ko-087 062 5738. Sekuphansi kwadlula iminyaka engama-50 uRebecca Mudau ephulukene nonxibelelwano nosapho lwakhe oluvela eMarikana. Ngoku ebudaleni bakhe uyabona ukuba kufanelekile into bana aphinde adibane nosapho lwakhe phambi kuba kube late kakhulu. Masidibane naye sive ibali lakhe.
Dzina langa ndi Takalani Mudau. Ndi dzula Matangari Chumoni. Nṋe muthu a re tsinisa na nṋe ndi makhulu wanga vhane vho beba miyanga vha ri sia. So nda sala na makhulu wanga miyanga vha yo ntsia nga 2007. Nda ḓi aluswa na nga makhulu wanga vha mukala vhane na zwino a vha tsheho. A ḓivha na mme muhulu wanga vhane vho bebiwa na miyanga vhavhili. Navho a vha tsheho vho ri sia vhane ndi vhana vha makhulu wanga. Zwa zwino u swika zwino a huna muthu ane nda nga ri makhulu wanga vha nga musumba uri u tsini naye nga nnḓani ha ri ndi vhaḓulu vhashu ngori vhathu vhoṱhe vha vha tsini navho vhoṱhe vho ri sia vho lovha. Ane ndi mukala wavho vhana vhavho vhararu vhoṱhe vho ḓi to lovha. So ndi khou vhona uri makhulu wanga vha nga si kone uri vha tshile vha sa ḓivhi vhathu vha havho ngori na miyanga vho ḓi lovha na vhana vhavho vho ḓi lovha vha sa ḓivhi uri vhathu vha havho vha bva gai. Dzina langa ndi Rebecca Mudau. Ange Rustenburg ndo vanga 76. Ndi tshi ḓa ngeno Venḓa. Ndo ḓa na mukala wanga na ṅwana wanga wa Tanzhe. A ke re le nna ke batla a bena nna go do bona ba baby ba monna. Sone so nyitisa uri ndi ndi swike tshifhinga tsheno ndi fano Venḓa ndo no to toroha. Rustenburg ro ri khou tshila zwavhuḓi ndi na vhabebi vhanga. Nṋe ndi khou nyaga uri i nthuse uri makhulu wanga navho vha kone u takala ngori navho vho dzula ndi a zwi vhona tshiṅwe tshifhinga uri a vha na mutakalo nga ngomu havho lune ndi a zwi pfha uri mini vho dzula vha ḓivha vha khou humbula mashaka avho uri a vhathu wai na nṋe vha sa humbuli nga nṋe. Ende unga wana uri navho vha khou zama mara khamusi a vhathu swikelela hune vha nga kwama vhathu vhane vha nga vha thusa. Na makhulu wanga ndi pfha uri zwi ḓo vha takadza uri navho ndi pfha uri zwi ḓo vha na mutakalo khavho ngori ndi a zwi vhona uri zwi khou vha vhaisa mbiluni yavho. Umbuzo omkhulu ngowokuba ingabe uRebecca Mudau uza kudibana kwakhona nosapho lwakhe lusaphila na emva kweminyaka emalunga na50 kolu hambo lusuka apha eThohoyandou eLimpopo lusiya eBrits eNorthwest, uhambo oluthatha iiyure ezintlanu. Nṋe fulufhelo langa ndi lori ava vhathu ri ḓo vha wana ngori makhulu wanga vho ḓisa zwidodombedzwa zwoṱhe zwine arali na muthu o dzula hayani u a zwi pfha uri mini havha vhathu ndi nga vha ndi tshi vha havha vhathu nangwe u tshi tou pfhi mini ndi ya vha ḓivha. Ende makhulu wanga a vha ngo hangwa tshithu lune khamusi ndi nga ri ndo siedza huṅwe fhethu nga nnḓani ha musi makhulu wanga vho siedza zwiṅwe vha tshi ṱangana na houḽa muthu vha ḓo vhudzisana vha pfhesesana uri hezwinoni ndi ya zwi ḓivha vha khou zwi vhona. So nṋe ndi na fulufhelo ḽa uri havha vhathu ri ḓo vha wana. Tshiri mbiluni ndi u tou rabela mudzimu uri ri tshi swika ngea vhathu ri vha wane. Ndi zwone zwi ri mbiluni yanga uri mudzimu kha dzhenelele uri ha vhathu ri vha vhone. Na nṋe ndi khou rabela uri ha vhathu kha ri wane vha vhone ngori nga nḓila ine makhulu wanga vho takala ngayo a thi ḓivhi ndi ḓo vha sedzisana arali ya vhuya iṅwe phindulo mara fhedzi thabulo yanga ndi ya uri kha ri vha wane havha vhathu vha vhe vha vhone uri a huna tshithu tshi no takadza u fana na shaka ḽau ḽi tsini na iwe. Tena le kae? Yona nna ke Takalani Mudau o tswa ko Venḓa. Nna ke le mo cause ke nyakana le family ya kokwaka ke Rebecca Mudau mara yena o re ba motsiba ka Ntsebe Segare. O Ntsebe Segare? Ya. A wa go bua ka Ntsebe Segare ke kona ka fa.
ntse be segare ke mmanaka Okay. ke mmane wa ka ke nna ka mamaka mmanaka sala a nyalo ko Venda sala ile ko Venda and then rona ra dula ko Befusport go tswe Befusport ra fudugela majakane go tswa majakane ke ga re tlamo. Okay, so o shile mang he a tsamaya? O sile ba buta gago le bosese gago a buta gago o mo asu. Okay, mara luna la zama o monyaka. ne re ska monyakisi ka gore ne go sena difounu tsena le makwalo le bona ga re itse re ga ba tsamaya ka rena ne ke bereka distance ke ma di-country Oh, okay. ka tlhoka gore nka bata ga ke o tsena kwa teng ba nno o ile kana le Mvenda a ba ile Venda ba ile di nomoro ba le kwalla Okay. Ere ke a boya ne? Ke yena Ntsebe Segare o. Oh, ke nne Ntsebe Segare. Yeah. Okay. Nne ke nne Ntsebe Segare. Ke tswa ko Venda. Ke tlogile le monna wa ka kwa ko Marikane. Monna wa ka leina la go ke Wilson Modau. Ka tlogela nne le ntate ko polaseng ya George Stein. Yaanong ga ke tsena ko Venda ka ba ngwalela marifi ba buisa ga ke ngwalela lerifi la botlhano ba sa buise. Bana ba mme wa gago ke mang le mang? Ke Dipuo le Shimangi le Moleko. Ngwana wa Dipuo ke Galebo, ngwana wa Nyango ke Gabanthate. Ga ke tlogetse bane ba ba di fela. Batswadi. Ntate ke Johannes Segare, mme ke Baby Segare. Ka utlwisisa malome araba ge nna ke nna Chimangi Segare. Khalazi yanga we Shimangi yo we ntate ba gali bomme ba tlhokofetse ba we batho we Shimangi abuti bona gore la la ga re itse wa difuna matlala ga re di itse lona ke lona le rileng gore nne ke sa lengwae ka gore ke le tlogetse kwa George Stein lona la fuduga ga le fuduga la sampolele la sangwalele borife gore ke ka gore le tlile kae wa fosa nna ne ke sa nne ko Befusport motho wa nne ko Befusport ke mama le papa le lona nna ne ke nna kwa ne ke mo di-country ake mare ne ke tla ke letele le na kwa gore ba go ntshetsa magadi ba mpolele e be ke tla kwa teng magadi a tagera na balwa ke nna o le tswala se se go palela tsela ke kgale ke ile malo o ka Dipuo o tlhokofetse go kwa go itsa a ke nna Galebo ke wena Galebo ke nna Galebo ngwana wa Dipuo ga ba ntate o kae ga ba ntate gate o setela Skumane setela Skumane ko le o dimela ka lona ya ne go dimela banyana le la ke jore ke angisa ko Venda ke re fitla ko Venda o lisana ga bereki o disa dikgomo tsa ntatagwe le dipudi tsa ntatagwe ga ke na diaparo o thine go ziyamba badimo ai
tore ke tshwenyegile o tshwenyega la itse ka gopola ka lla gopola batho ba etsho e tlang Eva le molatlhege re tla ke ne ngwana Nyanko ngwana wa Nyanko ke ne ngwana Nyanko le angizile le kae ke molatlhege ngwana wa ma wa dipuo ke nnake molatlhege ke motlogetse a suge ke wena wa ngizile ka go itse hoi le kae re teng wena aowa ke ntse ke le go phutsa go bua nnete ke botsa gore a mmane o santsene a nkitse gone ga o tla tsamaya o ya Venda o ntshile ke na le ngwaga tse kae nna ke itse ke lebetse ke nna ngwana Nyanko wa ntlha lebitso ke Mmiki mmane o re tsa vice kgale ba itse ke bile ka utlwa botlhoko kare nka tsa ntho le ba itsentseng mo wena ka itsenya mo go nna kholeng dipotso tsa sentseng ke ba go botsisa tsona ga go botsisa tsona mmane ga go le bokete ko ntlong ya gago o bona gore mare mo lapelle ke phela bokete ga o ra gore ga gona plane epe o ka etsang gore e re ke sutlhe ke go gae ore at least wa kopa wa next door motho wa modimo mo ke le mo teng ke goga ka boima ore ke phela monate okay o phela monate mare gopola bo ko tswang a ke re sona sa riala ba re gopola ko tswang gona no re bua Sevenda and re ba tswana a re itse dipuo le bua nna re bua puo ya rona ntho ya ntlha mmane ga no o kry-a ngwana o tsamaile ka ngwana wa o kry-a ngwana bobedi o le ko Venda o sa gopole batsadi ba gago o sa gopole ba buta gago nna ke ba gopola no go fana mo kae gore mmane o ra gore ha e sale o tswile ka 1976 until o re 20 years a ke bua gore mphoreng a re 20 years go go sena senteno manana a ikira mo pateng ya gagwe gore a ka kgone gore a dotšhe le ngwana gagwe ba boele gae mmane no reka kaeng go shopo ntata na go rekela gore o na no itekela ntata o na sa bereke mmane na phela kae nna nna ke phelana le bo mmatswale na sanka go roma ko shopore ya shopong gore ka borotho gore letswai a na mthomo ya no go pala mo ka gore ka yona 5 rand le go fileng yone ka haike go tswa Venda wa tsa mo kopa boroko until ko yang ko teng ko batlang go ya ko teng go pala mo kae a ke a di gopola itse tsa fa mo na le mathata motho mo lo mo Eva motho mo lo mo re go amogetse na re itumele tata re mo dipotso tse mara motho mo lo mo o na le mathata e leng o ile o bona Venda ke man maybe ka tsa 3 months ore maybe half ya ngwaga o ntse le ka mo rona o bona gore o lo nna mo kae se ke tlo kopang sona ka re ka bona ba re ke bua thata nna ke a bua ke tseba go botsa gore ke a bua ka ne ke a bua ga o le o tsamaile o le ko Venda ke kopa gore o no gopole gae gore gae go teng ke a leboga mma nna ke a leboga ha man ke na le 6 years gale nna ke thabile ga Khumbulekhaya ya intlisitse mmanaka ka e leboga e se ka nna ka jeko fela e thuse le ba bang gape ke ikutlwa ke thabile thata ka gore ga nke le se ka ntlha ya Khumbulekhaya nke ke sa itse mmanaka maybe ne ke tla tsena mo lebitleng tse ke itse gore go na le mmane o nyetseng Venda ha e sala tsamaile ngwana le yanong so ke thabile thata Khumbulekhaya ke tshepa gore e se ka nna rona fela ba kwa segare le ba bang gape le tswele pele ntse le ba thusa yalo nna ndikhodi fandi ndotakala ngamanda ndo bana batho ba hasho shimangio la ne mkhumo bua ne bua ka o kana abuti ka re le gola re ke itumela gare mona ne ja le dilo le ja le bo le ma go menagane
a re ga nke be solo le motho o ne re ka se ka mo kry-a dula ka ga feletswe ke bana le monna le ene o tlhoko ya ka re ke tiro e le berekileng ke tiro e ntle thata nṋe ndi khou ḓi pfa ndo takalesa nga maanḓa na musi ndi ḓo to eḓela khofe dzavhuḓi ngori ndi khou vhona uri makhulu anga navho vho kona u ṱangana na family yavho navho ndi khou vhona vho takala nga maanḓa havho muthu vho takalesa lune zwi takadza na nṋe kuyavuyisa ukwazi uba njengoba ugogo uRebecca efumana ithuba lesibini edibana nosapho lwakhe emva kweminyaka emininzi kangaka ayinguye yedwa ozawuzuza kule ntlanganiso kodwa nabazukulwana bakhe bazotsho balazi usapho lwabo ngoba wonke umntu unelungelo lokuzazi iingcambu zakhe. Siyanicela ke intobana ningabi sayandawo ngoba xa sibuya sabe siniphathele iifoto zabantu abalahlekileyo kulena iveki. Kule veki kwiifoto zabantu abalahlekileyo siqala ngoNjabulo Luthuli wase-KZN ofuna umntakwabo uVukani Luthuli onguye lo usefotweni. Yena walahleka ngonyaka ka-2023 ePinetown. Lo usefotweni nguMpho Sherit Mahumane wasePhalaborwa. Yena ufuna utata wakhe uMatsobane Jimmy Matli wayelipolisa. UNolipho Ndlwembini waseBhayi ufuna utata wabo uNokwanga Maseti waseMthatha lo usefotweni. Yena kuthiwa walahleka ngonyaka ka-2009. uTebogo Mahlawula ovela eVleyfontein ufuna utata wakhe uJabu Sam Ntandani Mahlawula onguye lo usefotweni. Yena kuthiwa wanyamalala ngo-2000. uChristina Sibangani Muyaha ufuna umntakwabo lo usefotweni uMurake Frank Twile owaziwa ngokuba nguRhoitsi Mang ovela eThembisa. uJabulile Mnguni ovela eMgababa onguye lo usefotweni ufuna izihlobo zakhe awazigqibela kudala uThopi Ngcobo kunye noNomafuze. uMapule Constance Ndlovu onguye lo usefotweni ufuna utata wakhe uJohannes Manenze ovela eAlexandra owagqityelwa esebenza njengomntu olungisa i-swimming pools ngo-1989. uNelisiwe Khubeka ufuna umntakwabo osefotweni uMbongiseni Jerome Madi ovela eNewcastle. uKarabo Phulukhane ufuna umntakwabo uMaruphe Nhlophi Seleki onguye lo sefotweni. Yena wagqityelwa ukubonwa ngo-2020 eRustenburg. uJabulani Masete ovela eDaveyton ufuna umzala wakhe uJustice Shikwambani onguye lo sefotweni. uWilliam Gaugelo Lefoka ufuna utata wakhe owagqityelwa kudala uDan Monageng ovela eThembisa nguye ke lo usefotweni. uSimpiwe Mthethwa ovela eNewcastle ufuna utata wakhe angamaziyo uDavid Mpho Mofokeng lo usefotweni. uRosina Ramatumeja Boya lo usefotweni ufuna unina wakhe uIrene owayenobudlelwane notata wakhe uAbraham Boya. uThulani Elliot Nkoti lo usefotweni ufuna unina wakhe uThandi Mdlalose owanyamalala ngo-1982 esendleleni eya eJohannesburg. ekugqibeleni sivala ngoMpho Gift Masumane osefotweni. Yena ufuna utata wakhe uPercy Hlongwane owayesebenza eMTN Taxi Rank ngo-1997. kuningi okungi-affectile ngami baba kuningi cause kwezinye izinto I'm too rough kungikhabathi kakhulu ngami baba and uma ngithi ngiyabuka nginyazwa ileyo nto leyo eyenza ukuthi ngithole ngizimbia naseprison. khumbule ngilahle umntwana angikwazi ukufanisa ngoba thina asebenzisa i-DNA singabantu bale sikhumba sikuso sisebenzisa ukubona. eish o goditse botlhoko thata ga re kgone go utlwana o etsese go tsa botlhoko mama ka atla go nkitse o tlile ka gati ke so that thing eo ke yone o e holdile tsona ga batle go nkitse. Xa sivala ke inkqubo yethu yanamhlanje ndifuna ukunikhumbuza ngenye ingoma kaMandoza lena ithi hlonipha life boy, hlonipha impilo boy, hlonipha ugogo nomkhulu ukuze intsuku zande ezweni ngoba zonke iintsikelelo zethu silulutsha ziphi ebazalini bethu. Nikhumbule into yobana saphinde sidibane kule veki izayo kwangalo mzuzu apha kwiKhumbule Ekhaya ku-SABC 1 Mzansi for sure. Sharp. Swag.